Nyiaj Kos mus pw them teb pog tim teb, es pom poj ntxoog es noj qab thiab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me niam txiv uas yog cov mloog mov thiab tshua. Zoo siab hmo no peb rov qab los sib ntsib dua thiab. Es nyob li hmo no, kuv kuj tau ib zaj teeb meem nrog mus ntawm Nyiaj Kos thiab. Es Nyiaj Kos los mus pw pog tim teb, es Nyiaj Kos lub tsev teb no mas nyob puab rau lub ntxa los nyuam qhuav faus tshiab tshiab no. Es yog no kuj pom tus ntxhais dab tuag, tus ntxhais sawv los mus. Es yog no tus ntxhais no mas yog ib tug ntxhais tuag txaus txaus rhiab kawg nkaus. Es Nyiaj Kos lub tsev teb los nws kuj mus ua puab tsis deb rau ntawm lub ntxa ntawd, ces thiaj pom tib tug dab tuag los mus sawv rau ntawm Nyiaj Kos lub qaum tsev. Ces yog no thaum no Nyiaj Kos los mus pom, ces Nyiaj Kos thiaj tau muab rau kuv tham pub rau peb tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua los thiab saum YouTube no thiab. Es zaj no yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus li thiab. Kuv kuj yog tau los mus ntawm Nyiaj Kos, es Nyiaj Kos kuj muaj lub siab dawb paug thiab, es nws kuj muab rau kuv tham hais tias, nim no Nyiaj Kos mus pw pog tim Nyiaj Kos daim teb, los yog tias Nyiaj Kos thiab Nyiaj Kos tus poj niam nkawd mus them teb, es nkawd pom poj ntxoog, los yog tias pom tus dab tuag uas yog tus ntxhais Maiv Yaj uas yog nws tau noj tshuaj tuag ntawd, es nws tau sawv los nyob ntawm Nyiaj Kos ntawm lub qaum tsev. Es yog li no, peb los mus mloog saib thaum kawg saib nws ho xaus zoo li cas thiab nws ho txaus ntshai npaum li cas. Ces yog li no, nws qhuav yog tsis ntev kiag no xwb ntag, Nyiaj Kos mus pw pog tim teb them teb, es pom tus dab tuag sawv los, los yog tias pom poj ntxoog. Es yog li no nyob rau ntawm Nyiaj Kos lawv lub zos no, kuj muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Maiv Yaj no, mas tus ntxhais no kuj yog tus ntxhais tiav hluas nkauj lawm thiab. Nws thiab nws tus hluas nraug nkawd sib tham zoo zoo, es tus hluas nraug nws khiav mus yuav poj niam lawm. Ces tus hluas nkauj uas yog Maiv Yaj no nws tau tuag, ces lawv tau muab coj los faus rau pog tim tus Nyiaj Kos no lub tsev teb ntawd pem, uas yog nyob tsis deb ntawd kiag xwb ntag. Es yog no Nyiaj Kos thiaj mus ua Nyiaj Kos daim teb nyob rau pog tid thiab, rau qhov tias tsis muaj teb ua mov noj, ces Nyiaj Kos thiaj los mus luaj Nyiaj Kos daim teb rau pog tim lub ntxa puag tid. Ces lub ntxa ntawd tab tom lub ntxa faus tshiab tshiab xwb ntag, nyuam qhuav faus kiag tsis ntev xwb ces Nyiaj Kos twb mus nim no luaj Nyiaj Kos daim teb nplej ntawd rau, rau qhov tias nyob ntawm Nyiaj Kos ntawd lub zos ntawd los nws kuj tsis muaj teb ua mov noj ntau lawm thiab. Ces yog no Nyiaj Kos thiaj tau txiav txim siab mus luaj rau ntawm lub ntxa ntawd nram hav zog kiag xwb ntag. Ces nws kuj luaj ncig tej ntawd tag tab sis mas ntshe tau uas yog lub ntxa ntawd ces nws kuj tsis luaj. Ces yog li no thaum no ces tab tom yog lub caij them teb no ntag, ces Tooj Pov thiab Nyiaj Kos thiab Nyiaj Kos tus poj niam nkawd mus pw pog tim teb them teb. Ces yog li no thaum nkawd mus pw them teb twb mus them, nyuam qhuav mus kiag tau thawj hmo xwb ces twb mus tau lub tsev no. Ces yog li no thaum ua tau tsev tiav ces hmo ntawd ces nkawd kuj pw ib hmos kuj tsis hnov dab tsi thiab. Ces kaj ntug tag kis ces hnub ntawd nkawd li mam li them teb. Ces yog no nkawd them them teb ib hnub thiab. Ces thaum no yuav tsaus ntuj, ces Nyiaj Kos hais rau Nyiaj Kos tus poj niam tias kom Nyiaj Kos tus poj niam no mus nqa dej puag nram hav dej nrad, es Nyiaj Kos them ob peb lub pem no thiab nim no es Nyiaj Kos mam li los. Es kom Nyiaj Kos tus poj niam dhia dhia mus nqa me nyuam qhov dej nram kwj ha nrad uas yog nram nkawd qab teb nrad, es ib pliag zoj tsaus ntuj nkawd thiaj tau ua hmo noj. Ces yog li no thaum no ces Nyiaj Kos tus poj niam thiaj mus nqa nqa lub me nyuam taub kav ces nws kuj mus nqa dej rau nram qab teb lawm. Ces thaum no kuj tseg Nyiaj Kos them teb nyob rau pem thaj teb pem no. Ces xws li tias hmo ntawd ces Nyiaj Kos nws kuj them teb tsuag tsuag yuav tsaus ntuj kiag ntawd. Ces ntawm qhov Nyiaj Kos them ntawd, them teb ntawd los rau nram Nyiaj Kos lub tsev nram no mas ntshe los ib nyuag qho thiab, ua ib nyuag pob laj ces los txog no ces mam li pom Nyiaj Kos lub tsev nyob ib nyuag laj nram no. Ho Nyiaj Kos tus poj niam no los ces ho mus ntawm txoj kev uas yog nyob ntawm lub niag qab tsev ntawd nrad no ntag. Ces thaum no them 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 twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ntag. Ces ua cas tsis hnov Nyiaj Kos tus poj niam los mus hu Nyiaj Kos li ne. Ces tsaus ntuj ces Nyiaj Kos thiaj tau los no, los txog ntua pem ntej zog pem xwb ces ua cas ntsia kiag rau mus los mus kiag rau nram lub ntxa, ntug ntxa ntawd sab nrad ces pom tib tug mas zaum tib tug khaub hlab liab khaub hlab ntsuab cuag cas nrad xwb lauj. Ces thaum no ces Nyiaj Kos poob siab nthav, Nyiaj Kos tias kuv poj niam los yog leej twg ne, cas ua cas zaum ua zoo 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 nrad, ho nim no pom khaub hlab liab khaub hlab ntsuab cuag dab tsi ho cuag zaum tib tug zoo nkaus chim lub na ne. No ces thaum no Nyiaj Kos tseem xav tias Nyiaj Kos tus poj niam nws thiab, tab sis mas Nyiaj Kos yeej muaj ib qho ntshai hais tias ib tsam ib pliag zog yog dab thiab no thiab lauj. Ces yog li no thaum no ces Nyiaj Kos thiaj tau cov hau ntshis los txog ntua nram hav no. Ua cas thaum ntawd pom Nyiaj Kos tus poj niam rau taws tag zog hauv tsev xwb, ho ua hauj lwm tag zog hauv tsev, tab tom ua hmo noj tag zog hauv tsev xwb. Ces yog no Nyiaj Kos ntsia kiag rau ntawm qaum tsev pem uas yog sab ntug ntxa ntawd ces yeej tsis muaj dab tsi li ntag. Qhov pas tas Nyiaj Kos pom zaum ntawd ces yeej tsis muaj dab tsi. Ces yog no Nyiaj Kos yeej tsis qhia Nyiaj Kos tus poj niam li thiab, rau qhov tias Nyiaj Kos ntshai tsam yog qhia rau ces ntshe tsis tau luag pw thiab lauj. Ces yog no Nyiaj Kos yuav tsis qhia no, ces kaj ntug tag kis Nyiaj Kos mam li qhia no ne. Ces yog no ces hmo ntawd nkawd kuj ua tsuag tsuag hmo noj tiav, ces nkawd kuj pw ib hmos kuj tsis hnov dab tsi thiab. Ces kaj ntug rau tag kis ntag, ces Nyiaj Kos los kuj tsis tau qhia thiab, Nyiaj Kos xav tias tej zaum nyaj yog poj niam xwb es nyaj tsis ntshai no. Ces yog li no thaum no, nim no thaum ntawd yuav tsaus ntuj lauj, nkawd kuj them teb ib hnub los mus ntawd yuav tsaus ntuj. Ces Nyiaj Kos tseem xav tias tsis muaj zaub noj thiab ces ntshe kuv yuav mus pog nram kwj ha nrad mus ntos ob lub pob tsawb puag nrad los wb noj. Ces thaum no Nyiaj Kos nws hais li ntawd rau Nyiaj Kos tus poj niam, es kom Nyiaj Kos tus poj niam los mus rov qab los mus nqa dej rau thiab. Nyiaj Kos mus ntos ob lub pob tsawb puag nram qab teb ntawd thiab mus da seb puas muaj nas muaj noog tej, es tua ib ob tug nas coj los ua hmo tej li ntawd no lauj. Ces thaum ntawd ces xws li tias nyob rau ntawm Nyiaj Kos nkawd thaj teb ntawd mas kuj yog tias lawv kuj ua teb pawg lug nyob ntawd thiab. Tsaus ntuj ces cov neeg yeej ua tsev liab vog rau tim tej thiab ntag, yeej rau taws liab vog rau tim tej, rau qhov tias lub caij them them teb li no lawm, ces cov neeg yeej rau taws liab vog rau ub rau no li thiab ntag. Tab sis mas nyob ntawm Nyiaj Kos ntawd thaj no ces ho tseem nyob rau ib nyuag nraim zog rau pob pem lawm, ces ho puab sab pem ces ho puab rau hav zoov loj lawm xwb. Ho sab nram no ces ho ua tej hav pum khab rau dig li ntawd xwb, ua hav pum khab ua nqeeb hav tauj li ntawd xwb. Ces yog no thaum ntawd ces Nyiaj Kos li hais li ntawd ces Nyiaj Kos thiaj mus puag nram qab teb mus ntaus pob tsawb thiab mus tua nas puag nrad lawm. Ces yog no lauj, tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj ces Nyiaj Kos tus poj niam them them teb yuav tsaus ntuj, ces Nyiaj Kos tus poj niam tseem xav tias, Ub, kuv dhia dhia mus nqa lub kas dej los mus thiab, los mus tsam ib pliag tsis tau ua hmo no. Ces thaum ntawd thiaj tuaj mam los nqa lub kas dej ces ub, thaum no lauj, nqa lub kas dej los txog ntua nram qab tsev xwb ua cas Nyiaj Kos tus poj niam ntsia kiag rau pem sab pem qaum tsev xwb ntag, es ncaj ncaj lub ntxa pem los xwb ua cas ub, pom ob txhais nim no plab hlaub ntawd no thiab pom cov nrhoob khi ces rub ciab pem xwb ces pom cov khaub hlab liab khaub hlab ntsuab thiab pom hnav ib daim tiab ces dawb paug zaum tib pob pem lub qaum ntxa sab pem xwb lauj. Zaum tib tug dawb paug pem ho tib tug chim chim tas zog xwb lauj. Ces thaum ntawd ces lub ntuj los twb tsaus zuag lawm thiab na. Lub ntuj twb tsaus zuag ntawd, thaum ntawd ntshe nas tsawb tab tom dhia txhij kiag ntag. Ces thaum ntawd ces Nyiaj Kos ho tsis tau los thiab, ces thaum ntawd ces nws pom dheev li ntawd ces tso plhuav lub kas dej ntawd, nws twb xav tias ua cas maj mam xwb no tab sis mas tos nco tso plhuav lub kas nrov phooj rau ntawd ces nws dhia kiag ob ruam nram hav xwb ntag. Tiam sis pom Nyiaj Kos kab kab teeb los txog nram qab teb lawm, ces yog no nws ceev ceev mus txog tuaj nram lub hav dej. Ces nws hais rau Nyiaj Kos, Nyiaj Kos hais rau nws tias ua cas koj maj ceev no twb tsaus ntuj koj tsis nyob twg pem tsev tos kuv no. Ces thaum no nws yeej tsis hais dab tsi thiab ntag, nws kuj tias, Kav liam, kuv tuaj tos koj no es wb mam li mus. Nws kuj yeej tsis qhia lawm thiab ntag lauj. Ces yog li no, ua cas thaum nim no nkawd rov qab los txog pem lub tsev no, ces ua cas yeej tsis pom li ntag, ntsia kiag nram no los mus, ces nws yeej ua ntej kiag ntag, nws yeej ntsia khav khav los mus li qhov uas tas nws pom ua ntawm lub qaum ntxa ntawd ntag. Ces ntsia khav khav los mus ces yeej tsis muaj dab tsi li ntag, yeej pom tej lub ntxa liab ploog nyob ntawd xwb ntag, ces yeej tsis pom dab tsi li. Ces yog no los hmo ntawd ces nkawd los ua hmo tsuag tsuag noj xwb thiab ntag. Ces zoo nkaus tus poj niam ntshai ces tus txiv yeej paub tsawv tsawv thiab. Tus txiv uas yog Nyiaj Kos ntawd, Nyiaj Kos yeej paub tsawv tsawv tias tej zaum ntshe poj niam pom dab tsi los yog ua cas los cas hmo no poj niam coj txawv los. Ces yog no thaum no Nyiaj Kos hais li ntawd lauj, Nyiaj Kos xav twb yuav siab li ntawd ces nkawd ua hmo noj tsuag tsuag tag xwb, ces nkawd ncaj nraim mus pw lawm ntag. Ces nkawd pw ib hmos ntawd kuj yog tsis muaj tshwm sim dab tsi li thiab. Ces yog no kaj ntug tag kis pom kev kiag xwb ces Nyiaj Kos tus poj niam hais rau Nyiaj Kos tias kom nkawd mus nram tsev, cas npau suav phem phem nkawd mus nram tsev ib hmos tej ntawd es nim no nkawd mam li tuaj. Ces yog no Nyiaj Kos kuj hais rau Nyiaj Kos tus poj niam tias txhob rov maj mus, es cia yuav tsaus ntuj ntawd mam li mus, wb them ob peb lub pawg ntxiv thiab es tag kis wb tuaj wb thiaj them tag. Ces yog no nkawd kuj them ntawd ib hnub yuav luag tsaus ntuj, ntshe nyuam qhuav yog 3 moos ntawd xwb. Ces Nyiaj Kos tus poj niam thiab Nyiaj Kos nkawd twb sau nra los mus tsev lawm. Ces thaum los mus txog pog nram tsev no, ces Nyiaj Kos tus poj niam mam li mus tham qhia rau Nyiaj Kos tias, Thaum koj mus tua nas lawm, ua cas kuv tuaj nqa dej los txog ntawm qab tsev na has ua cas kuv ntsia pem qaum tsev na ntuj, kuv pom tib tug dab tuag los xyov tib tug dab tsi mas los nres tib tug mas zoo zaum tib pob pem lub qaum ntxa sab pem, pom ob sab nrhoob thiab txhais ko taw rub ciab ho pom nim no na ib ce ris tsho mas na daim tiab mas dawb paug ya saud ces rub nciab ho cov ntaub liab ntaub ntsuab ces cuag cas xwb os Nyiaj Kos. Kuv ces ntshai tiag tiag li os. Saum no ces saib yuav ua cas los. Ces Nyiaj Kos tias, Ub, koj niam pom haij mus ko thiab? Ho tsis haij mus no kuv thiaj hais kom wb los tsev mog. Ces yog no ces Nyiaj Kos thiaj mam li mam piav qhia tias, Ub, yuav mus hais koj pom hmo xub thawj ntawd kiag uas yog thaum koj mus ce dej ntawd kuv them teb tsaus ntuj ntawd los txog xwb, kuv twb pom thiab tiag, kuv twb pom mas los zaum tib tug ntawm lub qaum tsev kiag ua cas zaum tib tug dawb paug ho hnav tib daim tiab dawb paug ho khaub hlab liab khaub hlab ntsuab mas ua cuag cas li lauj. Ho yav saud ces yeej tsis pom li, tsuas pom zoo nkaus lub ntsej muag dawb lwm liam xwb ces xyov yog zoo cas li, zoo nkaus tib tug chim chim tas zog li ntawd. Es koj niam pom thiab, kuv twb pom li ntawd thiab. Es kuv xav tias kuv qhia koj no tab sis mas wb tseem them teb tsis tau tag, es kuv thiaj tsis tau qhia koj xwb es koj niam pom thiab. Ces Nyiaj Kos tus poj niam tias, Kuv mas pom tshaj plaws, kuv ces pom li ntawd ces kuv tsis tau luag li ces kuv ces tso plhuav lub ka dej li ntawd ces kuv tab tom ntsia kiag nram qab ces kuv tab tom pom koj lawm daim teeb los mus ces kuv thiaj dhia tuaj tos koj nrad. Ces yog li no thaum no Ces nkawd kuj sib tham qhia li ntawd lauj. Ces nim no xws li tias nkawd kuj mam li tau mus saib rau pem ib tug yawg. Ces yog no ib tug yawg ntawd thiaj tau piav rau tias tej zaum zoo caij zoo nyoog es tus ntxhais uas yog Maiv Yaj ntawd nws sawv los mus nrhiav noj nrhiav haus xwb, tej zaum ntshe neb ob tug ntsuj tug hlau nws tsis duav es ntshe tej zaum neb ho los mus sib phoom li cas xwb es tsis ntshai es mam mus ua li thaj neeb kho rau xwb, thiab ua neeb kho neb tsev rau. Ces nyaj tsis muaj tej yam tshwm sim txaus ntshai li no es kom txhob ntshai. Ces yog no thaum ntawd Nyiaj Kos kuj tsis nco qab ntshai lawm thiab. Ces yog no nyob li zaj teeb meem uas yog tshwm sim rau Nyiaj Kos no ces kuv tsuas muab coj los tham los xaus tso tseg tib no xwb. Es kuj ua tsaug rau Nyiaj Kos thiab koj lub siab dawb siab zoo kawg nkaus li. Es koj kuj muab koj qhov teeb meem uas yog tshwm sim mus pw tim teb es dab toj ntxas sawv los no muab rau kuv tham thiab kuj yog ib zaj txaus ntshai tiag tiag, thiab kuj yog ib zaj tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus rau koj. Es yog no thaum kuv tham tag no ces tsuas thov kom koj sib ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsuas thov kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, es nej mus liaj ua teb los yog tias nej cov nyob rau hauv sab es nej tseem nyiam nyiam mus ua teb nyob rau puab rau tej toj ntxas ntau ntau los yog tej toj ntxas tshiab tshiab zoo li Nyiaj Kos no, ces nej tsis txhob mus ua nawb mog, tsam ib pliag yus tus looj looj tsis duav ces nws ho tshwm sim tej yam uas yog txaus ntshai li no thiab. Ces thaum no yog ua rau yus mob mob. Es lub caij no twb yog lub caij them teb ntsuag qees thiab lub caij yuav npaj rov qab ua qoob ua loo lawm. Es tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas yog cov nyob rau pem hauv sab, es nej tseem nyiam nyiam mus pw teb, es thaum nej mloog tag kuv zaj me neej, kuv zaj me teeb meem uas yog tshwm sim no rau Nyiaj Kos no tag lawm ces nej ho tau ceev faj thiab. Es mus qhov twg los ua saib thiab es thiaj tsis muaj tej yam tshwm sim uas yog txaus txaus ntshai zoo li no. Es thaum kawg no ces zaj me teeb meem uas tshwm sim rau Nyiaj Kos no ces nws kuj muab coj los tham rau kuv hais txog tseg txij no xwb. Es vam hais tias Nyiaj Kos zaj no nws yog ib zaj muaj tseeb tiag tiag li. Es thaum kuv muab tham tag no es nej tsis ntseeg los nej mam muab coj mus xav seb nws puas muaj tseeb npaum li qhov kuv tham no thiab. Es ua tsaug ntau nawb mog tsoom me niam txiv neej tsa Hmoob. Es kuj ua tsaug rau tus pab mloog los mus kawg nkaus no thiab. Es thaum kawg no es tsuas thov kom tus mloog los kawg no tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab uas txuas ntxiv tom ntej no thiab. Nyob zoo sawv daws.